nangle. Election ke nangtum chinilo je nangtum matha pini. Congress pen APHLC aphan ke people rejected lo, rat si ka-reject. Neli kali, si neli ka pingkhat, ingsamjin pensi ilitum jara sai angdeng ta keklem kachingki chethan pensi pachun nangji. Kachingthur asai pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, lapen ke akaprek kaprek asai angdeng an tame kachingki kachethan pensi itum jat asai angdeng kachun nangji. Hemprek tame ilitum hili ke-ot ta parphanglo. Lapen ke hili ta otlo. Hili mu ta cholo. Bon kol ta kurilo. Dharna ta dolo. Hunger strike ta dolo. Indefinite bon ta dolo. Ta chunchelang. Sela si kachingki kachethan pen kapekroi pensi Hemprek ta longji. Lahai aputhak si ilitum thanlo, chethanlo, lapen ke Hemprek longle ako tame tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, school pen chenglok, college, university asai angdeng ta ilitum klem ponbom nangji. Hemprek longle ako tame ilitum dak kethurmi atum, ove atum aphan voreng ke avarsai kepiponji aphan class 10 kepass lapen ke higher secondary pass atum si ke-ong. Lahai atum aphan kosonsi voreng avarsai kepiponji ma, lahai aputhak ta neli thanponlo. Penap ke kejutsi lo, 7200 atum aphan class 10 pass lapen class 12 pass atum aphan training pipo, kedam kevang avarsai tame la tame council pensi piji. Lapen training ke kepi sek ta 10,000 ta council pen ako piponlang. Lapen certificate pipo, placement ta ako council pensi ripipon. Lahai avarsai ta neli thanlo. Ladet pen pulote election jutdet pen ako 12,500 atum aphan ako training pithupo. Kedam kevang avarsai pen chenglok kecho kejun ta council pen pipo, ako 10,000 kep ta council pensi pipo, lapen placement ta piponpo. Lahai alam si chingki chethan. Sir, la Parokhowa along kethilthip adonri kesemar pen khana planning do? Donri ya? Donri. Gate. Gate, Karbi Anglong gate. Oh, Karbi Anglong gate ne dak Parokhowa si bijipo. Laso deng ke de ponelo seta hala ke katijar ve ke abang ke council gate ta ke, DC gate ta ke, mo pu Meghalaya, Nagaland gate ke tanglo. Lasi next ke dak Parokhowa gate chengponpo. Sir, Ekalaya Vidyalaya ho Howraghat along kekim hala central school sir. Laso adung hala ita bhata hedi, to penang an amihi kedam school alo lutchok ti. Laphan thangta action aviji ma sir? Ne non nang nang pulo apot ne klem. Ne. Anke lapen sir, ekta la neli Chief Minister dhu kipu kang hala 50 bedded boys and girls hostel aphan sir. Laso ke panong pilong 8 mm ke pidam 6 mm cement. Na laso aphuthak. Written nangpidun na, video nangpidun na, complaint nangpidun ne le lang. Sir, please, election aphuthak pakali estimate ke lake nangli ta engineer kali, neli ta engineer kali. Engineer atum koson ma estimate halaso ateng pen pangbar pen ne contractor aphan ne. Sir, sir. La election aphuthak la non nangle. Election ke nangtum chinilo je nangtum matha pini. Congress pen APHLC aphan ke people rejected lo, rat si ka-reject. Neli kali. Te nangtum matha te Congress pen nangtum dunvoilo, social media langvoilo. Te Congress pen APHLC aphrang ason ani mai meeting do athai do mante. Non nelitum ason asuri suri pini mai Yuva Morcha Honmilon ta ho. Penap ke joining program ta ho. Penapdi ke ako joining program ta ho. Penapdi ke si ke joining program ta ho. Arnivang ta nangtum chodunde. Neli page along langlo pulote adap baji 3 pen nangtum puno. Baji 3 pen ke kaita neli page along te nangtum joining program theklongpo. Sir, Asomiya to kobo. Sir, si la mane la council aboreng la kelong mi atum latum SIU aphuthak dokok tik tik kong ke. SIU aphuthak abang ke hadak pen ke kisuman abang latum pini tangka nangkelo abang ke transfer subject an ke state government pensi nanglo mati. SIU ave seta ladak jitu finance aphan kisuman a-documents thondam nangji. Halaso ke thondamlo pulote choklo vangbom ke.